Merhaba arkadaşlar, ben Necdet Delioğlu. TikTok'ta yaptığım uzun canlı yayınlarda çok sayıda soru geliyor. Necdet abi bilgisayardan ses geliyor, nereden geldiğini bir türlü bulamadım. Sizlerden gelen sorulardan ortaya çıkan bir videoya da hoş geldiniz. Dünkü canlı yayında da bunun sözünü verdim. Yarın dedim böyle bir video çekeceğim. İşte o video, bu video. Şu anda aynı anda TikTok'tan da canlı yayın yapmaktayız. Bilgisayarınızı açtınız, tuhaf sesler gelmeye başladı. Bu da sizi rahatsız ediyor. Acaba bilgisayarımda bir sorun mu var, bir sıkıntı mı var? Benim bilgisayarımda herhangi bir sıkıntı yok. Sadece gelmesi gereken fan sesleri vesaire geliyor. Öncelikle fanlarımızı test edeceğiz. Fanların hepsini test ettikten sonra halen daha ses geliyorsa onları da videonun ilerleyen zamanlarında göreceğiz. Şimdi öncelikle bir fanları test edelim. Değişik bir ahşap malzeme, kurşun kalem de olabilir. Metal malzeme kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Simülasyon olsun diye ses çıkartmaya çalışıyorum. Bu şekilde rahatsız edici bir ses geliyor ya da çınlama sesi geliyor. O çınlama sesini de biraz sonra anlatacağım zaten. Bu sesin kaynağını bulabilmek için öncelikle bilgisayarımızı kapatıyoruz. Fanlara zarar vermeyelim. Ben burada bilgisayarımı kapatmayacağım. Çünkü canlı yayın ön izleme yapıyorum. Bilgisayarınızı başlattan kapatın. Güç kaynağı fanını tutun ve açın. Açtınız, bu gürültü gitti. Şu anda gürültü yok. Güç kaynağı içerisindeki fana müdahale etmemiz gerekiyor. Eğer teknik bilginiz var ise güç kaynağını çıkarıp fanın durumuna bakacağız. Yapraklardan birisi mi kopmuş, arasına kablo mu kaçmış, çok kirden tozdan dolayı sıkıntıya mı düşmüş, arızalanmış mı gibisinden. Çok kirlenmişse temizliyoruz. Fan nasıl yağlanır videolarım var. O videoların linklerini de açıklamalar kısmına bırakacağım. İkinci senaryoya geçiyoruz. Buradaki fanı tuttuk, açtık. Gürültü halen daha devam ediyor. Daha sonra kasa üzerinde ne kadar fan varsa hepsini teker teker durduracağız. Güç kaynağındaki fanımızın arızalı olmadığını anladık. Ses gelmeye devam ediyor. Kasa üzerindeki çalışan tüm fanları bir şekilde teker teker kontrol etmeniz gerekiyor. Benim kasada tam 14 adet fan var. İşim zor. Ses devam ediyor. Tutuyorum, ses devam ediyor. Tuttum, ses devam ediyor. Yapraklara kesinlikle dokunmuyorsunuz. Fanın şu göbek kısmından hafif, çok da bekletmeyin. Tutun, bırakın arkadaşlar. Tuttum bunu ve ses kesildi. Tamam, bulduk arızayı. Kontrol kartı üzerindeki konnektörü buluyoruz, çıkarıyoruz ve o fanı isterseniz devre dışı bırakırsınız, isterseniz çıkarıp dışarıda temizleyebilirsiniz. Yani çok tozlanma, kirlenme olduysa ya da yağlama yöntemi, dediğim gibi fan yağlama videolarım var. Aşağıya linklerini koyacağım. Bu fanı bir şekilde elden geçirerek, temizleyerek, yağlayarak sessiz bir hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Bütün fanları kontrol ettiniz. Güç kaynağı, işlemci üzerindeki fanları, sıvı soğutma üzerindeki fanları, kasa fanları falan hepsini durdurdunuz ama halen daha ses gelmeye devam ediyor. İşte o ses başka bir ses arkadaşlar. Ciddi, sıkıntılı bir ses. O da güç kaynağı içerisinden gelen ya da ekran kartı üzerinden gelen ya da anakart üzerinden gelen bir ses. Coil wine sesi. Türkçesi bobin arkadaşlar. Bobinden gelen ses. Sesin sebebi bu bobinlerdir. Bobinlerin yapıları değişik değişik. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir bobin. Aslında bu da bir bobin. Bu da bir bobin. Alt tarafına baktığınız zaman bunun da bir bobin olduğunu buradaki sargı telinden görebiliyorsunuz. Bobinlerin yapısına baktığım zaman çok da karmaşık olmadığını göreceksiniz. Bu şekilde bir nüve etrafına birkaç santimden oluşan bakır telin sarılmasıyla elde edilen komponentler. Bu komponentlerin görevi burada bir manyetik alan oluşturuyor. Özellikle son yıllarda ekran kartları ve anakartlar yüksek kapasitelere ulaştığı için bu donanımlar üzerindeki bobin yapıları da değiştirildi. Bu şekilde çıplak bobinler yerine daha sert bir malzeme içerisine bobinlerin yerleştirildiğini görüyorsunuz. Şöyle penseyle kıracağız. İç kısmında bir bobinin olduğunu göreceksiniz. Böyle penseyle kıralım. Bobinin etrafındaki nüveyi kırdığımız zaman boğucu bobin adı verdiğimiz bir bobin çıktığını görüyorsunuz. Özellikle yüksek FPS oyunlarda bir de ekran kartınızın gücünün üzerine bir oyun oynuyorsunuz da aynı zamanda ekran kartınızın programı üzerinden ayarlar yapmadıysanız, yani FPS sınırlama ayarlar yapmadıysanız buradaki bobinlerden maalesef sizleri rahatsız edecek bir ses çıkacaktır. Fazla kafanızı karıştırmadan ekran kartı üzerinde coil wine'e sebep olan, yani o vızırtı sesini çıkaran komponentlerden kısaca bahsetmek istiyorum. Ekran kartımızın hemen çipin arkasına baktığımız zaman burada 7 adet bobin olduğunu görüyorsunuz. Şu birisini saymıyoruz. Burada zaten ayrık duruyor, görüyorsunuz. Bu bizim
ekran kartı RAM'lerimizi yani VRAM'lerimizi besleyen bobin arkadaşlar. Bizim ekran kartımız 150 Watt bir güç tükettiği için buradaki bobin başına düşen fazı hesaplayabiliriz arkadaşlar. Her bir bobin üzerinden 25 Watt'lık bir güç geçtiğini görüyoruz. Yani kısacası burada 6 yerine 12 adet bobin kullanılsaydı buradan geçecek wattlarımız 12,5 watt'a düşecekti. Coilvine sesi hiç çıkmayacaktı. Coilvine sesi çıkan bir bilgisayarda öncelikle dediğim gibi ekran kartına bakıyoruz. İkinci sırada güç kaynağımız geliyor. Güç kaynağı içerisindeki bobinleri incelemeden önce kafanız karışmaması için, çünkü burada bobinden bahsediyoruz. Tamamen yapıları farklı. Güç kaynağındaki bobinlerin yapıları çok daha değişik. İç kısmından aynen buradaki bobinlerin yapısında bir bobin yapısının olduğunu göreceksiniz. Bildiğiniz buradaki bobinlerin küçültülmüşü. Coilvine sesini bir bakıma absorbe edebilmek için bu şekilde özel bir malzemeyle kaplatılıyor arkadaşlar. Burada iki sebepten kaynaklanabiliyor arkadaşlar. Birincisi bobinler, ikincisi kondansatör. Ne alaka diyebilirsiniz. Zaman zaman özellikle AC bölgesindeki büyük kondansatörler alttan veya üstten çatlayabiliyor. Coilvine'a benzer bir ses çıkacaktır. Kondansatör patladığı halde güç kaynağımız çalışmaya devam eder ama dengesiz voltaj verir. Kondansatörün içerisindeki kimyasal madde tükenene kadar buradan bu tısıltı sesini verecektir. Bu da rahatsız edici bir ses olduğunu söyleyebilirim. DC bölgesindeki kondansatörleri de kontrol edebilirsiniz. 3 adet AC yol üzerinde, 1 adet de DC çıkış üzerinde büyükçe bir bobin var. Bu bobinlerden de ses yapabiliyor. Bu bobinlerin bozulma belirtisi, ses yapma sebeplerinden birisi buradaki teller üzerindeki galvanizler soyuluyor zaman zaman yüksek ısrardan dolayı. Bu deformasyondan dolayı manyetik alan bozulacağı için bobinler ses yapacaktır. Bunu da bu şekilde bilmekte fayda var. Güç kaynakları çok tehlikeli donanımlar. Elektrik, elektronik bilginiz yoksa kesinlikle açmanızı tavsiye etmiyorum. Anakart üzerindeki işlemcimizin wattını öğrendikten sonra buradaki bobinler üzerinden geçen faz yani wattı öğrenebiliriz. Bizim işlemcimiz 65 watt bir güç tüketimine sahip. Bu durumda her bobin üzerinden 6,5 wattlık bir güç geçiyor. Burada Coilvine olması söz konusu bile değil arkadaşlar. Yani yüksek kapasiteli bir i9 işlemci olduğu zaman burada işler daha değişecektir. Bobin başına watt daha yüksek olacaktır. Şimdi bu işlemci yerine i9 bir işlemci olduğunu farz edelim. i9 işlemciler yaklaşık 100 watt civarında bir watt tüketiyor. 10 adet boğucu bobinimiz var. Bu durumda her bobin üzerinden 10 wattlık bir güç işlemcimizi besleyecektir. Buradaki işlem gücü ne kadar düşerse bobinlerimiz o kadar rahat çalışacaktır. Bobinler üzerinden geçen watt da o derece arttığı için Coilvine'e yani vızırtıya sebep olacaktır arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videolar izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. En güzel, sağlıklı, bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın.